W Bielsku-Białej na kamienicy przy ulicy Mickiewicza 21 odsłonięto pamiątkową tablicę poświęconą Karolowi Kornowi, architektowi, który był jednym z twórców wielkomiejskiego wizerunku Bielska. Udało się to staraniem Towarzystwa Miłośników Ziemi Bielsko-Białej w 110. rocznicę śmierci wybitnego architekta. Mamy oczywiście ulicę Karola Korna, krótka co prawda, niezbyt eksponowana. No, od dzisiaj będzie już, tak jak mówiłem, mieszkańcom Bielska-Białej, turystom, licznym gościom przypominać tę postać również i tablica. Natomiast szczególnym rokiem jest rok 2016, bo to jest 110. rocznica śmierci Karola Korna. Wykorzystaliśmy to i w roku naszego jubileuszu postanowiliśmy ufundować tablicę dla Karola Korna i wpleść to w nasz program obchodów 60-lecia działalności Towarzystwa Miłośników Ziemi i Bielska-Białej. Z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi, troszeczkę może i dumni również. Tablica zawisła na kamienicy, w której Karol Korn mieszkał, tworzył i którą sam zaprojektował. W oficynie budynku miał swoją pracownię, w której po jego śmierci w 1906 roku pracę kontynuował jego syn Felix. Firma miała 3 cegielnie, tartak i stolarnię, a działała aż do 1939 roku. W uroczystości udział wzięła także mieszkająca nadal w Bielsku-Białej prawnuczka Karola Korna, pani Stefania Filek, znana miłośnikom książek, gdyż od wielu lat prowadzi w Bielsku-Białej księgarnię Klimczok. Jestem bardzo wzruszona, bo w tym domu urodziła się moja mama, córka Feliksa Korna i wnuczka Karola Korna. I mieszkała tu razem ze swoim bratem Karolem do 1 września 1939 roku. I chciałam jeszcze powiedzieć, że człowiek tak długo żyje, jak żyje pamięć o nim. A mieszkańcy Bielska-Białej pamiętają o Karolu Kornie, za co im bardzo, bardzo dziękuję. Do najbardziej reprezentacyjnych budowli w Bielsku, które zaprojektował Karol Korn, zaliczyć należy m.in. Dworzec Główny, Hotel Prezydent, Budynek Poczty Głównej, Budynek Sądu Rejonowego czy Szpital Miejski. Karol Korn zaprojektował także wiele bielskich kamienic oraz nieistniejące już synagogi. Jest mi bardzo, bardzo przyjemnie, że mieszkańcy Bielska pamiętają o Karolu Kornie.